Hiăp Adai, hră hiăp pơhmư̆ hrơi pă, hră hiăp pơhmư̆ brơi tui ơi mơyang Yôhan. Črăn 15, tơdrong 9 truh pơ 17. Kar hăng Ama khăp laih kơ Kâo, Kâo khăp laih kơ gih, gih dŏ bĕ amăng pran khăp Kâo. Hlak gih djă dŭm tơlơi Kâo pơtă, gih amra dŏ amăng pran khăp Kâo. Kar hăng Kâo djă laih mơ̆n dŭm tơlơi Ama Kâo pơtă, hăng Kâo dŏ amăng pran khăp Ñu. Dŭm tơlơi anŭn Kâo laĭ laih kơ gih, kiăng kơ tơlơi mơak Kâo dŏ ƀơi gih, hăng kiăng kơ tơlơi mơak gih jing biă blai. Anai tơlơi Kâo pơtă, gih pơkhăp bĕ tơdruă, kar hăng Kâo khăp laih kơ gih. Ƀu hmâo pran khăp hơget prŏng hloh kơ pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ jang. Ƀing gih yơh jang Kâo, hlak gih djă tui tơlơi Kâo pơtă. Kâo ƀu iâu gih hlŭn dơ̆ng tah, yua kơ hlŭn ƀu thâo ôh bruă khua ñu ngă. Kâo iâu ƀing gih jang, yua kơ dŭm tơlơi Kâo hmư̆ laih mơ̆ng Ama, Kâo pơthâo brơi laih kơ gih. Ƀu djơ̆ ƀing gih ruah laih Kâo, samơ̆ Kâo ruah laih gih, hăng pơdŏ laih gih kiăng kơ gih nao hăng đua đĭ boh, hăng boh troh gih dŏ, kiăng kơ hơget gih rơkâo mơ̆ng Ama amăng anăn Kâo, Ñu brơi kơ gih. Anai tơlơi Kâo pơtă kơ gih, pơkhăp bĕ tơdruă. Ơ adơi amai adơi ayŏng, ta phrâo hmư̆ hră hiăp hrơi anai. Lu wơ̆t Yêsu Khua kiăng tă tăn brơi kơ ƀing ta kiăng khăp bĕ tơdruă. Sĭt yơh, amăng hră hiăp anai pơtô laĭ kơ ƀing ta yôm phăn yơh. Lơ̆m ană mơnuih ta hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, hơdip tă tăn lu tơlơi soh sat, Ama Adai ƀu lui ta. Ñu pơit Ană Ñu kiăng khăp kơnơ̆ng sa čô, anŭn anăn Ñu Yêsu Khua, kiăng kơ rai pơtlaih ană mơnuih. Yêsu Khua ƀu kiăng khăp kơ ană mơnuih ta, Ñu ƀu lui mơ̆n ană mơnuih ta. Ñu kiăng khăp kơ ta, Ñu rai pơtlaih pơsuaih dŭm tơlơi djơ̆ djuam dơm ruă. Ñu lăng ƀing ta kah ană jang Ñu. Anŭn yơh, ƀing ta brơi khăp mơ̆n kơ Khua Yêsu. Lơ̆m ta khăp Khua Yêsu, ta dŏ amăng pran khăp Khua Yêsu, amăng pran jua Khua Yêsu. Anŭn yơh, ƀing ta brơi khăp kơ tơdruă, khăp kơ adơi amai adơi ayŏng kơ ta lĕ, ta khăp kơ Khua Yêsu. Sĭt yơh, Khua Yêsu lơ̆m ta hơdip amăng kơnăm mơmŏt, Ñu mơit pô jua Ñu, Ñu khăp kơ ta, Ñu mơit pô jua Ñu. Jua anai yơh pơplih phrâo tơlơi hơdip ta, kiăng kơ ta jing sa čô mơnuih phrâo, păt lĕ hăng lu abih dŭm tơlơi sot sat, soh sat, rem ƀam ta, kiăng kơ ta đuaĭ lĕ hăng hơdip tui jơlan Khua Yêsu tă tăn. Tui Khua Yêsu kiăng khăp laih kơ ta, hăng ta kiăng khăp mơ̆n kơ tơdruă ƀing ta. Lơ̆m ta bưp amăng tơlơi tơnap tơnong, amăng tơlơi hơdip ta, lu yơh kah lĕ pô tơan kơ ta, pô hil ruă hil raih kơ ta. Ta lĕ ta ƀu dưi pap ñe kơ ñu, ta ƀu khăp kơ ñu. Jing ta djă dŭm tơlơi anŭn, djă truh pơ ta djai. Ta soh sot sat prŏng biă ƀơi anăp Adai, ƀơi anăp Khua Yêsu. Ta ƀu hmâo pran jua kiăng khăp kơ Khua Yêsu tui anŭn. Tơdah ta lĕ ta khăp kơ Khua Yêsu, ta đaŏ git laih, ta pơñŭ laih, ta lui laih tơlơi soh sat, yua tơlơi yang sat. Hăng ta đaŏ git Khua Yêsu, anai yơh. Ta brơi djă kơjăp dŭm tơlơi pơtă Ama Adai jao brơi kiăng khăp bĕ kơ tơdruă. Ta kiăng khăp kơ tơdruă kah ta kiăng khăp kơ drơi jăn ta pô. Ơ Khua Yêsu, rơkâo Ih khăp pap brơi kơ ană mơnuih ƀing gơ̆ ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Lu tơlơi hơdip ƀu thâo kiăng khăp ƀu mŭt hrŏm ôh. Lu kơ tơlơi hơdip tưp ham kơ ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Mơi kơ pĭ tơdruă mơi, mơi kơ tơ̆ juă tơdruă mơi. Anai yơh rơkâo pô Jua ih pơhling pơhlia hĭ. Brơi mơi hmâo pran jua hur har thâo kiăng khăp. Čuh lŏm ƀing gơmơi, brơi mơi thâo pơtrŭn mơi pô, thâo luă gŭ, thâo hmư̆ hiăp ih. Rơkâo anăn Ană Yêsu Kristô Khua ƀing mơi. Amen.